Kanungu n'emwe ahari za disiturikiti ezirikuteganisibwa eibura ry'ebyokurya omuri Burengyerwa-izooba yoona. Ekigyemesereize gavumenti okubaheereza irrigation scheme egi eyetsirwe Nyarurambi Mini Irrigation Scheme okuhwera abahingi okuhinga ebihingwa byabo omu seasons zoona kitari ky'okurinda enjura. I want to thank the government of Uganda, this is the right direction now we are taking as a nation omu kupromotinga climate smart technology Omu ku ensuringa ngu abantu baitu nibabaasa kuhinga from January to January tutategyereize season ibiri abantu barikubona ki ebyokurya. Omu ku constructinga egi project ninga okugitaho tukaba nitu traininga abantu, tukaba nitubeegyesa twahinga tuta watermelon, twaba nitwenda kuhinga obutunguru twabuhinga tuta. Twaba tuhingaga nk'ebitakuri, nk'omugusha, mbwenu nk'ebihimba bitakareeta esente z'amaani. Kwonka ku twahingire wotameloni twara twaganyirwe mbwenu omuntu yaakwata esente ezi yaabaire atakakwataga omu kuhinga kwaitu. Inginiya Sam Kajojo yaashaba abatuura okureeba ngu sikiimu egi yaarindwa kurungi okutangira abashuma obutiiba za soora ezitairweho ezirikucunda amaizi okugatwara omu misiri. Waaba nooza kuhinga mukazi we ringurizayo. Amabaati gaitu hari goona agarikureeta amaani g'okutunga amaizi ahaiguru gariyo. Ku hokuba haine ekyabaho, twanguhe kukwatanisa n'aba security tukareeba ngu twabaasa kurwanisa abazigu abo abakuza nibareeba ezo soora kuziiba. Ni baingi nabo nibaza nibasikaninga nibetoroora kuranzya security yaanyu oku eri. Mbwenu security y'okubanza niimwe. Ambrose Mwesigye ori rdc wa Kanungu ayorekire okutangaara ahabw'okushanga ngu abantu bakiriyo nibahinga omu bisharara haihi n'enshuro y'amaizi aga sikiimu egi. Mbwenu niinyenda kugaruka aha mbasiime, naashanga ngu emisiri egi mugihindwiremu fish ponds. Ok, ebidiba by'enyanja, omwanya gw'emisiri, ahabw'okuba eky'enyanja kyo nikinywa amaizi gagumaho, tikikuganywa goona nk'ebihingwa ebi. They were farming in the wetland instead of using the upper land, they were concentrating on the wetland and because it's where water was and they needed water production. So when we came, we advised them we shift from down and bring the water up so that they can uh, utilize the upland and leave the wetland for the waters to generate and environment for protection. Irrigation Scheme egi eshutamire aha hiika 18 kandi nekozesa amashanyarazi ga soora okucunda amaizi okugatwara omu misiri kandi obwahati bariyo nibaza kusharuura omuceeri, Gashakwa Adolf ayoreka.